Chwngno mungsa si ta ri kho di. O lama no si rigra di chwng, o lama o himnani hamya wngwi bo him thanglaiyani kosto wngkha. Tak bo tak soba bwchanai, aboni vote suda riliya hwnkha, o lama no hamliya mang mak lai thangkha. Lama no hamliya hwnkha chwng ri si riliya hwnwi ma hinlaimani. Khana khe belai no khana thothok tini o kami amchaini bumungrok. Tini obono chwng saimano ba chono age rogo chwng cherai phuru nana dabura song khiliwi muthuo. O kami amchaini bumungrok khnakha hwnkhe Sarendani khorang, Sumulni khorang, Basini khorang khnaya khnathok. Phaikha khai chwng tini obono borokni bwkhani kokrokno khnakha khai tini naisikhai o jaijor, hai khe bo o culvert box. O culvert box rok bisi kai bwswk rok wngwi tong khna. O culvert box nammani. Tabuk bo repairing khaijakya. A dukhu kosto rokno twi no tini o Kalachan kami, Serthum kami, tini Twisen kamini lukurok vote boycott rok hini salaikha kebo ba o democracy raidao. Haiphano tini amchaini okra chakra hinjaknai rok ahaile chayakho hinwi kokrok bo erlaikha. Chwng jotono vote rwlaina nangnai hinlaiwi. Saimanya borokni o kami amchaini lukurokni khao tini o vote riya tongkha hwnkhe borokni o lamarok manwi de thangno, ba o vote rikhale manwi de thangno. Borokni khuktwino chwng saimankha, waisa khe ba tender wngjak, waisa khe ba tender wngjakya hinwi, waisa khe ba tender o withdraw wngwi thangkha, tai waisa re-tender wngkha hinmani. Obo bwswk jora tei kubui saimanya, chwng oro o khoroksa chakra malaikha, tamo hinkhe obo kebo ya, jotono sinijak nukjak, jotono saimano, ani daduno. Joto hasteni lukurokno tamo hinkhe mare kiching songno bo. Tabuk TTAADC chongmari ganarwk ganarwk wngwino phaikha. Phiyaba kami amchairogo khai belaino jwngjal achaima bai chwng tini kaisa kami amchaio, kami amchaini lukurokni bisingtwino khobor manwi kaisa kami Kalachan kami hinwi tongmani, hai khe ba Kalachan kamini yang sakao hwnkhe Serthum Kala Bazar tongmani, o Kala Bazar no paithak tongmani. O amchaini lukurok tini obono kebo ba salai tongkha vote rwlainai. Democracy raidao obono nini ani ichha tini vote rwnani o yasi kongsani chongmari sabono rwnai riya obo ani thanino. Tini ang sabono vote riwi kwplai khainai, sabono vote riyawi tongnai obo nijini thanino. Haiphano tini oro o kaisa kok kasai phaimani, lamano twiwi kok kasalai phaimani. Obo bwswk jora tei kwbwi chwng kami amchaini lukurok bai kok cherwi nailainai, hai khe ba koklam sawi nailainai hinwi no tini o Kalachan kamini laharo hai khe ba o kamini lamao no tini chwng amchaini okrarok bai malai bwswk jora twi o koktwmarok o vote riya hinwi tongmani. Tabuk to chongmari ganarwk ganarwk se wngwi se phaikha. O vote riya hinmani obo tamno twi vote riya hinkha. Abo hairokno no chwng tini khoroksa chakra kakani bisingtwi saiman lainai bo bahai o kokthai kothoma. Bo boyarno sibwi tini amchaini lukurok vote riya hinkha. Abo hairokno twino bini bisingtwi saiman lainai. Lamsogo kaka tinini o Ground Zero Report o TTAADC chongmarino twi chwng tini norokni kamio Ground Zero Report o phaimani lamsogo nono. Hambai, belai khe no oro phaimani. Kok kha chini mo to ang je soto kau no sanai. Chwng omo cherai function simi no, school o je thangmani jora simi no, chwng belai kha lama deprived o tongo omo. Chini elaka kintu kunu bolong ya. Somotol jaga no chwng omo, kaisa proper no. Proper phan chwng dape dape chwng rajniti nugwi phaikha. Je chwng khasi phaimani simi chwng abono ang sana thango. Muya chanai chakhwi chanai hinwi bo chwng andolon khlaikha. Abo slogan rok swba khlaikha chwng abswk saimaya. Kintu ajon simi chwngbo nasingte nasingte tabo ang age ex CRPF. Ang CRP chakri paiwi pojinto phaikha. Phai pojinto chini lama ta pojinto khlaimaya. Ang bo hai nini kisa rajniti o thwng kwrwng o ongkharwi naisiwano hwnwi ang bo sak niji nijino ongkharkha. Ongkharwi naimani nini somaj ni samung tangano, society no samung tangano, age bo je desh seba khlai phaima ba, aboni bamona twi chini elaka no unnoti khlaiyan hwnwi ang sak tharwi naimani. Tabo pojinto chwng lama khlai malaiya, borok kwcha abo saimaya. Kintu idaning tabo aukhli o SDO, PWD ni ano ringwi sao. O lama ongnai kha, tender wng thang kha. Kwcharo koto kisu kau saka aboni. Aborok tai salaiya, samaya jat bo tongo. Hingkhe koyek jona chini borok objection rimani manjakha aukhli o. Ang aswk din omono totho khlai ang DM o thangkha. DM o thangwi ang saikha nijeno. DM bai walaikha. Ei je raja no, maharaja no habriyani swkang. Kintu kisu oro chini elakani leader rok, bidayok rok, ano khe ajo mwnwi si tongo borok. Tamoni bagwi mwnwi kha nono? Tamoni mwnwi kha abono ta. Ang rama sanai mani chwng to society ni hoite, ang para chokdiri ni hoite thangmani se. Abo se ang kunu rajniti ni level thangmo ya, kunu ya. Haiphano se borok ajoka chono je borokni ani loge kisu borokni borok thangkha, je aborokni borok rok thangkha. Thangmani borokno domki somki rwi tongkha. Haikha chwng abo wngkha. Ang khub wana kha bono, wana jakha. Omo kaisa tabo kunu chini elaka no hamkari wngkha. Ang onek jaga nugwi phaikha. Ang phataro computer rok song thangjak. Sri Lanka o thangjak ang. Ang mo twi rok nukha chini omo ba plain si sakha hwnkhe. Onek jaga chwng taibo develop khlai mano. Abo wansugwi ang bo ongkharmani. Abo tabo khlai si malaiya. Hai ta. Hwnkhe tabo chwng taising ta sakha kau japhangno. Cherai pho chwng oroni school thangmani ani loge joto ang bai baksa porinai rok. Chwng oroni gamsa kanwi se thango age. Gamsa kanwi hostel o thangwi taisa chini pant kano. Aswk khe tongte, tongte, tongte chakri khlaiwi etasi twi phaikha kabo, haikhe phaikha kabo chwng abono twiwi chwng oro kwbangma chwng riksa swnwi phaiya chini borok haikhe chwng oro aswk din tongmani. Twma karonwi chini lama kha wngya. Tabo vote boycott khlaimani kha aboni karono. Chwngno twmani papi khlaikha. Hai ta elakani borok. Ang tini thwngkwrwng tabo borok bai tongo phano ang borokno support khai kintu chini elakani borokno. Borok najyo dabi sao. Najyo dabini bagwi chini lama wngya aswk dini bagwi borok najyo dabi rwo. O lama emergency ta ani thano kha tabo judi omo hai manna muchukha lama taboni simi chengri rwna nangnai. Vote manani khai. Tai kaisa tongo je satro sobche kaham. Je elaka o pass je satro kaham school o, bo tamo man prize mano. Hai diba? Kintu chini oro elaka o chini 41 Ompi constituency ro sobche bisi kwbang vote bai chini Komla Sundri man age phano. Khe borok tam rithai ba, borokno utla lama hai khe himri de tongnai. Borok tam khaikhe ba, wansuk naithung ta. Jara oro prosasono tongnai, borok toma khaikha chono. Chwng onek to chwng abo ta bising bwkhak chwng oro tai tongo ani ang bai sak chalai chini chakri khlainai chini game teacher, Darjeeling master sorok tongo chwng. Tai kwbangma chwng oro kom se kom 19-22 jona chwng para chicken phano kormochari bo tongo chwng oro. Chwng aswk oro omukho borok ya chini oro elaka o. Hai phan se chwng chini rajniti ni karon chini omo wngya lama. Nwng tama rilaiya ba? Je oro chini prosason tongnai, oro sobche vote bisi mano, bono nwng tama prize rilaiya ba? Tama phailaiya ba nwng? A kauno sawi ang jotono no toisa hambai jano ang oro ani kau mwthago. Kaka kaisa swngmung je o norokni Kalachan kami to hai khe ba Ompi hati ni simi Kala Bazar hai khe ba Sertum. Aswk jora no obo lama mwthakjago hai da. Hai khe obo je Tiprasa kami khalaimani, nini ani hinyawi lama khalaimani, oro Bangali bosongni lukurokni kami teibo obo thangnani nango. Haikhe o lamarok, o kamirok bwswk bosorok kaui tong khna, ta bwswk jora norok to saka, nwng lekha pori tongmani, rwng swrwngwi tongmani, aphuru se nwng gamsa kanwi rwng nogo ma thango. Rwng nogo sogwi se dress swlaiwi rwng nogo habwi-o, abo hai hini. Haikhe o bisi rok bwswk jora rok wngwi tong khna ta bwswk jora? Omo kom se kom 75 jora wngkha. O kami khajak. Kami khajakmani abo to tai swkang khajak. Lama wngnai hinwi hinmani si 75 wngkha. Chwng achaimani si 62 o ang achaimani. Aboni tai swkang omo chini para. Age wngtwi ei je chini omo lama, oyang twi tei kaisa lama tongo. Abo chini age Udaipur o raja rok thangmani lama. Chini oro lama o lenglago, tosil kachal lenglamani. Omo juge juge ni raja ni amol ni lama si. Kaka, hai khe tai kaisa tabuk je norokni oro o jwngjal achai tongmani. Bo tini obo hai kheno amchai gwnangwi no amchai kasai naikha hwnkhe, thwngrwng rokni bisingtwi haiya khe ba o thwng hapharo thwnglaimani bisingtwi no tini amchaini lukurok kebo ba tini CPIM ni rwo, kebo ba tini BJP ni rwo. Phiya ba khoroksa nwng tini thwngrwng bodolo tini leader wngwi tongwi nini leader hinjaknai ba tini montri sontri rok abo hai jora rogo kunu kami o nini logi o nwng logi o twlangwi vote sanani jora rogo kunu borok obo hai rinai abo hai rinai abo tirokno twi le nwng kok rok sada salaikha nini leader rok? Salaikha ang. Aphuru borok le tamo salai? Biplab Deb first wngmani somoi bono usukra lama twi phaikha ang. Twi phai wngnai hinwi thangkha. Nasingwi tongkha chwng. Wngliya. Tai kwbang chini ani oro kwbangma no rajniti thwngkwrwng Patal Kina songrok chini oro ani nogo si jaga tongmani khlaijak. Tabo aboni swkang chwng am hai khe chwng oro khlaijak. Borok twlang thang borok gosi thangjak rinai hinwi. Khe borok ba kwchak kunu saimaya. Tamo khe ba ani kok hai se. Tabo democracy o chwng vote to rithai khlai. Bini rinai odhikar. Vote boycott khlaimani hwnkhe abo to chaya. Chwng oste oste mananai. Ha, chwng lama khlainai, abo chwng dabi ma khlainai, taibo ma okonai. Borok to achai waisaino oko torwi thangya. Bohogo se 9 mas tongna nangrago, er pore se chwng ja kisu wng le phaiwi. Hwnkhe chwng oste oste chwng dabi khlai tongo, mannai. Tabo je omo saklaijak tongo, omo tender wngwi thangjak, World Vision ni hoite lama wngsinai. World Bank. World Bank ni hoite lama wngnai. Kaka, tei kaisa chwng obono khnakha amchaini lukurokni bisingtwi, phiyaba chwng o okrok nobo nukha. Phiyaba abo bwswk jora tei kwbwi chwng bo haino saimanya. Swkango no kaisa release wngjak ba obo hai press release dongkha, tamo wngkha, abo hai kaisa chwng kagoj nukha. Obo ki retender bo wngwi thangkha hinwi khnao, tabuk o retender rok khe tamni bagwi wngkha, obo kisa sai khnarwgani. Retender to wngkha hinwi samani khe O retender wngma se tamni bagwi abo retender wngmani khe oro objection khaikha. Objection khe sabo khai? Objection khainai chini public rok asto jona mankha. Hingkhe abono aukhliu chwng nawi borokni soi nawi akoi taisa joma riphikha. Asto jonani. Hingkhe au ni je SDO saka sao abo amhai objection khlaimani bagwi a somoi amhai okoi thangkha. Oh, withdraw wngwi thangkha. Withdraw wngwi thangkha hinwi sao ta. Oh, kaka, hai khe tai abono chwng nawi chwng aukhli soi khlai riwi je rinai rokno, borokno twlangwi chwng Ompi panchayat office o meeting khlai borokno soi khlai rikha. Borok khe tabuk bwkha sontusto de mani kha. Sontus wngkha, borok tabuk ao hinwi gosikha. Hai khe chwng khnakha oro o phai norokni kami o phai tai khoroknwi di khoroktham jagani bisingo o lamani bisingo no ari dumwi tong hwnmani borok lon yakho ba signature riyakho hinmani oborok le bwswk jora tei. Tai khoroknwi tongkho. Tongmani. Borok khe tamni bo tabo TSR o chakri khlaio. Khe bo chuti phaiya ma khe si maya, amhaini bagwi ya. Hai khe kaka, obo jodi borok tabuk signature rina ronya ba jaga rina ronya khai lama la ongwi de thangno ba tei waisa da withdraw wngwi thangno, o lama cancel wngwi thangno? Abo chini jara tabo je prosason tongnai rok, ba tabo je tabo chini oro je tabo ken oko bachanai rok, borok wansuk tai omo bai kha nanai, chwng to public ni hoite chwng je khlaimani khlaikha. Jodi sorkar bahadur wngwi jodi omo mwswk ma khlainai khe to ma khlainai, kunu jaga kwrwi. Age prothom wngkha toma oro chini forest reserve ogo tong hwnwi ajo bo waisa bad thangkha. Waini wngkha mo. Forest reserve tongma abra thung tabo chini sorkar rok no abo bad khlaikha. Abo tabo kwrwikha. Hwnkhe tabo se public wngkha bwskango. Aboni tabo wngkha. Tai khoroknwini soi maya kho. Tabo. Hai khe abo ki bophuru rogo rilainai hinwi norokni bisingo So, tabo to soi borok bo chuti ni phaikha hwnkhe rinai. Erpore samung April maso no wngwi thangnai hinwi SDO khe sai klai klai thang ano. April ni bisingo no wngwi thangnai. Kaka, nini sinimung? Ani sinimung, ang Osim Koloi. Oh, kami hwnkhe? Kami klai Buisumni Khambar. Hambai jora rimani bagwi belai no. Khna khna oro khoroksa chini kaka bini bisingtwi no tini Kalachan kamini lama hai khe ba. Tini o lama obo chwng bo haino sai mano. Obo chwng cherai phuru bo haino chwng obo haino lama nugo, chwng bo haino yang rogo berainani phaikha khai o lama rok obo hai kheno nugo. Obo haino twi no o kami amchaini lukurok belai kheno kha kosto wnglaiwi watwi pamtwi thangna himnani o kosto rokno manwi no tini borokni bisingtwi kaisa kok erlaimani. Phiyaba obono tabuk oro khoroksa chini kaka hai khe ba takhuk chakra bo sawi khna rikha. Obo swkang tongmani tender wngwi thangmani yakulo tei waisa withdraw wngwi tabuk haino hai retender wngwi tabuk April ni bisingono o lama chengjaknani thangwi tongo hinmani. Phiyaba tini bo obono sai khna rikha kami amchaini lukurokno. Chongmari hai khe ba tini democracy raidao jotonino right tongo, jotonino muchungma tongo, obono no twino tini jotono vote rwlaina nangnai hinwi bo sawi khna rikha. Phiyaba tini o amchaini lukurok o bini kokrokno khnawi rwdwno roya. Obo bwskangni 12 tarik salmarini joraono saimanai, o chongmarini joraono o amchaini lukurok chongmari sabono rwnai rwya. Obono chwng hasteni lukurokno bo obono message rwna muchung, tamo hwnkhe tabuk TTADC chongmari tai salbwswk tongkho. O tai salbwswk tongkho, obono belaino swngmung kotor tini Kalachan kami amchaini lukurokni bisingtwi, Serthum kami amchaini lukurokni bisingtwi, Twisen kami amchaini lukurokni bisingtwi. Phiyaba khana khe belaino khana thothok tini o kami amchaini bumungrok. Tini obono chwng saimano ba chono age rogo chwng cherai phuru nana dabura song khiliwi muthuo. O kami amchaini bumungrok khnakha hwnkhe Sarendani khorang, Sumulni khorang, Basini khorang khnaye khnathothok. Phaikha khai chwng tini obono borokni bwkhani kokrokno khnakha khai tini naisikhai o jaijor hai khe bo o culvert box. O culvert box rok bisi kai bwswk rok wngwi tongkhna o culvert box swnamani. Tabukbo repairing khaijakya. A dukhu kosto rokno twino tini o Kalachan kami, Serthum kami, tini Twisen kamini lukurok vote boycott rok hinwi salaikha keboba o democracy raidao. Haiphano tini amchaini okra chakra hinjaknai rok ahaile chayakho hinwi kokrokbo erlaikha. Chwng jotono vote rwlaina nangnai hinlaiwi. Saimanya borokni o kami amchaini lukurokni khao tini o vote riya tongkha hwnkhe borokni o lamarok manwi de thangno. Ba o vote rikhale manwi de thangno. Borokni khuktwino chwng saimankha, waisa khe ba tender wngjak, waisa khe ba tender wngjakya hinwi, waisa khe ba tender o withdraw wngwi thangkha, tai waisa re-tender wngkha hinmani. Obo bwswk jora tei kwbwi saimanya, chwng oro o khoroksa chakra malaikha, tamo hinkhe obo keboya. Jotono sinijak nukjak, jotono saimano, ani daduno. Khulumkha dadu, tinini o sal jorao, jora hamya phano, jora chukya phano, chukya chaya phano chwng nini bwskango kok swngnani hinwi ma phaimani nakardi. Tamo hinkhe lamsoka tinini o ground zero report, TTADC election ni ground zero report nana phaitini chwng nono malaikha. Belaino hambai, tamo hinkhe o norokni kamio tini mo hai kok sai tongmani. Abo tamo bwswk jora twi tamo bo ma hai? Hambai social media no, ani dadu no. Belai kheno jora kaham hinwi mano tini ani, karon ang ani samung ni bagwi twi do thangnani tongmani, sak samung tangnani bagwi. Phiyaba no bai malaimani belai kheno hamkha. Chwng salnwi saltham swkang simi no o lama no twiwi kha dulaijak rok kok kwbang salai tonglaimani. Nangnai kok bo salai tonglaikha, burdi kaham bo chablai tonglaikha. Om hai kwbangma borok, borokni saichung sakni mot, dologoto bhabe mot toiri khainani, omo hai bo chatiyok lai tonglai. Chatiyok mani bisingo khlai kirima singcha hinkhle, tai soilailiya, chwng buchi rilailiya. Omo wngkha chini kamini borok jotoni kwbangkuk bororokni mot. Okrarok chwng okra hisabe abono tangkhwraiwi salaikha. Vote to boni sangbadinik odhikar, vote rina si nango. Vote riya khe do dowi lama mannai, vote riwi si lama mano, ba vote riwi se lama mannai, abo si kubui kok. A kubui kokno no chwng awai bo khlai tongo, jara vote riya hinwi tongnai rok ni bagwi. Phiya ba bo jodi saichung sak vote riya hinkhe chwng le tamo khainai ba, boni bektigoto bepar se abo. Lama maya ang vote riya. Hai hinwi tongnai rok le chwng bo bujogwi maya. Phiya ba o lama nango, lama wngkha borokni hama tabok, abono kebo kasoi maya, kasomani abo belai ainoto oporad ebong dondoniyo. Hinkhe ayang dik de jodi chwng samajikni kokno jodi chwng oro chini palni kogo sao hinkhe le o lama to aswk 60, 70, 75 bosor hai khlaiwi tongnani kok ya. Bharat sadhinota ongmani loge loge no oro rajnoitik babe khub, tamo hina kwlai, khub focus tongmani. Boisoboni parao chini Srabon Koloi, Da Srabon Koloi songrok jokhon yak tisai vote rilaio chwng achai chini swkangni kokrok chwng khnamani. Aphuru simini chini Boisoboni khambar, Boisomoni parani no khambar nok wngkha Boisomoni khambar, tai Kalachan para bo Boisomoni parani no ekta ongso. Just abo bhougolik karon ni bagwi para duita part wngwi tongo. Aswk simi se twisa rok tongo hinwi agini riti niti onusare. Hinkhe aphuru simi lama mannai hinwi chwng khnamani, ar tai chwng obo bo khnai phaio, nugwi phaio. Oro sorkar change wngmani somoio ani Sinai kami booth center o jotoni sele vote casting kwbang wngo ebong o sorkar phainai bono vote kwbang mano. 90%, 85%, 82% amai vote oro kwlaio, tai khulogwi naikha je pass wngnai bono mano. Hinkhe vote pass wngmani uklogo hinkhe chwng da lama sanwina nang, na nwng da tonsono lama tonwi riphainani nang? O kok to tabuk question wngwi thangkha. Naimale chini o parani ang hai jara middle class ni tola tongnai rok borokno thwngma hai se wngwi tongjak sio chwng tabuk. Chwng se thang thangwi lama sanna nango hinkhe nono to chwng vote ri vote pass khlai ri rohorkha. Nini daitto tamo ba? Nwng Bharat Songbidan ni boi romwi swmai tangjak, nini dhormo kormo ni boi no sakki romwi nwng swmai tangjak je ano vote pass khlai rohorkha, tabuk ang samung tangnai, ani tangthai ang tangnai. Nwng vote sanphru to samung tangnani bagwi nono chwng saka obo chini obab tongo, omo nangnai. Chini oro wngkha Ompini Boisoni khamar wngkha Agartala Lekchomni bazar hai, Tulsiboti school ganani bazar, dukan bazar hai, tai nini Oboinogorni bridge ganani aroni muikhwtwng dukan bazar hai, aroni mal production wngo kacha mal, chama jat, chini o twima ganani, Songgang twima ganani rukungo. I Songgang twima ganani rukungo wngkha raja himmani lama, rajani soinyorok himmani laga, khajna sanmani himmani lama. A lama himjagwi chini Ompini je tosil kacharini hapong tongmani abo, hapongo lengnao. A lengnamani somoi twi hor nangwi hinwi o kono, chwng kok wanjwi bai saklai puskini ba phukiri hinjago. A twi bom rinani bagwi jeta khurjakmani, abo wngkha chini bukung bara rokni rajani itihas. A itihas bo tabuk komor totoi, abo jaga nango, hai nango, ang daitto tongphuru ang abono swimming pool bo sanjak abono. Rajani mukumu bo tonglangthun, chini sports department bo unnoti ongthun, elakani swimmer rok bo haino standard ongthun hinwi. Phiya ba tabuk jora twi ei je ang kha simani 50 bosoro o lama kepek himmani, lama kepek himmani abo jotono sio je bwswk lama kepek himkha chwng obo, o lama. Chwng school o thangphuru haino chwng oro watwngsa rok twi ma himo age. Watwngsa rok o lama. Oi, yakhrai hinjago, jeta koloi kok bai khe jakhrai hinjago. Jakhrai rok bai chwng himlaijak. O ajo haino objection yang bazar gana o adha kilometer bisingo objection. Hinkhe sadharon kaisa objection mankha hinkhe no lama tender kwmai thango hino. Just example tabuk wngwi tongkha. Tender si kwrwi kha. Hinkhe tabuk khe kebo sao retender si wngwi tongkha hino. Kaham khe khulogwi guriwi nokhao naikha hinkhe le chwng tamo nukgo retender bo khaijak nukya. Phaka si nugo. Mobile khulogwi naikha retender nukya, phaka si nugo. Taisa milip ni, milip rinai rok lepei sai tongkha retender wngkha hinwi. Hinkhe retender le tamo karoni wngkha o lama? O lama ni bagwi to kunu sorkar, jekunu sorkar, jekunu MLA, MDC phaiphano retender jora girok ri sogwi rinani kok ya. Omo to lama boni imang se wngna nango, o lama jotto ni slai Ompi block ni swkang rinani bagwi. Oro university porinai tongo. Oro emonki PhD khainani bagwi sujok manjak tongo. Hinkhe oro doctor tongo. Bebak no o lama hamya twi thanglaio, phailaio. Emonki tabo hinkhe nijini nogo, sakni nogo phaina porjonto lachijak laikha. Lama hamya bwsa bwtwi phaina lonya ang phailiya. Samajik nini jogajog sa se bondo wnglai tonglai se chwng. Chakri kotor khlainai rok bai. Hinkhe school college thangnai rok to borok chini omo emon jaga tongo Ompi, chwng dorkar nangkha o yang twi chini Sertum twi se ten Seswa twi chwng Udaipur college o pori mano, Omorpur o pori o, Teliamura o pori o, bobishoto chwng Bormura pakhe Khumulwng o hai no college o pai. Ompi to center point. Tripura ni center point wngkha Teliamura Ompi si. Hinkhe ani o Ompi ni joto ni slai itihas lama wngkha, raja himmani lama wngkha ani o Songkang Rukong ni. O lama twngnwi mana nangnai, thangnai watwi phuru bo ang comment rogo swikha, oro tamo tamo mana nangnai. Khud ang nije Central Minister, Tribal Welfare Minister no o lama ni kok, lama rok ni unnoti ni kok sa, obo ang application bo rijak Delhi o. Abo to oro sanani kok ya. Abo to teibo kutuk kok. Phiyaba o lama election ni swkang to maya chwng sai mano. Phiyaba lama wngna nangnai. Jara vote rikha, boroni manthai, chwng chini sangbidhanik bhotadhikar chwng proyog khainai, phiyaba nini samung tangthai nwng ma tangnai. Lama ma rinai, lama riya hinkhe bwskango kintu kok bacha phinai hai na hai. A kok kintu tini ni hai kok wnglak, a kok tei kutuk wngnai. Ani oro joto ni kok kotor ang kaisa proshno swngmung narwknai, retender kok boroni phaikha, tamo karone retender wngkha? Omo naituk laina nangnai, omo hai kok sama rokno chwng tei poito thangwi samung tanglai thano, abo samung agok glak. Poito thangna nangnai, obo kok tatal hai hinwi. Retender rok mane abo kok tatal hai. Karon mankha tamo asto jona objection khlai hinwi. A boroni soi si najakya thik somoye thangwi objection to phainai no. Samung tangma si sothik babe line kha twlwk twlwk kha tangjakya. Boni bai phaikha na. Ang kaisa ani group o sama bo tongo, at jona no dosri retender ni kok phainai. Kubui kubui ni bui haino salai tongo. Ang bises thangya retender tamoni ongya, aboi se ang tamoni ongna naikha, aboi se ang naituknai, retender ongna naikha abo no busi naisi tamoni bagwi ongna naikha abo. Dadu, haikhe tini to nini khuktwi no khnakha chwng oro o tabwswk jora, o norokni Kalachan kami, Twisen kami, o jaga o bubagra age o berai thangmani lama tabukbo tongkho kwthang. Phiyaba o lama rok tabwswk jora norokni kami o to hai khe ba haste gwnangwi no TTADC chongmari bo phaio, Bidhan Sabha chongmari bo phaio, hapang phaio, hapang swlaijago, ahai khe no thangkha. Tabwswk jora norokni o kamini lama rok bisi kaibwswk rok wngwi tongkha na norok je oro o kami khalaimani, kami phangni bumung rok obo bahai khe tini Kalachan hinjakha, tamno twi Kalachan hinjakha. Tini bubagra le biyangni phai tini oro o lama himkha. Tei nini khuktwi no khnakha chwng oro o bubagra yakung sungmani o okorok bahai no tabukbo tongkhu hinwi. Haikhe obo bo bubagrani sagra o wngkhana saidima. Belai khe kaham kok. Kalachan kami wngkha ani dadu ni mungwi nana ni twi Udaipur ni phasing ni dadu song oro sok phaimani. Oro phaisidi hinwi tubujakmani dadu Buisumoni bai. Omo wngkha Kalachan kami, bono tubui bobo kaisa protistito borok, phan gwnang, kha gwnang borok wngkhana a somoyo khnamani mote boni bagwino Kalachan para. Ta Buisumoni to no jotono sio, Buisumoni ani dadu amani twi, amani bupha ba ani dadu. Boni Khambar nogono ang tongo tabuk, Khambar kami, bo Khambar tangthano ang tongo. Hinkhe amaikano Kalachan para khagwi rijakha kaisa Buisumoni Khambar nono. Actually Buisumoni Khambar no kami kotor tongmani, bono kernani ba bichar poddoti sason, a somoini samajik poddoti no porichalona khaina thang tana kami kwnwi wngwi thangkha, abo kaham kok. Nini bai kaisa swngmung hinkhe, rajani amolo je lama himjagwi himani, au, chini borom gwnang jotoni se kuchukni raja no chini Ompi o himlang hinwi khwnao, chini borom gwnang kuk, jotoni se kwrwng kuk, uansuk gwnang kwrwk, bukung barano twi dolnai, chini borom gwnang Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarma Bahadur Manikya. Haikhe o je nwng tabuk samani Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya, tabuk bo o Kalachan kami o phaimani, tamo khaina phaimani wngkha na bo je aro o tabuk puskini khurjak tongo hwnmani aro o jakung suwi sabono aro hapkha na aphuru rok. Obo khwnamani kok ba, ang amai kheno ma sanai. Nograi twi to aphuru borok kwbang tongo, Omorpur Nograi twi borok kwbang tongo, Yakhrai twi phaio. A somoi main road kintu twima gana gana bole. Hinkhe Nograi harung twi phaikha hinkhe le Yakhrai, Yakhrai twi phaikha Serthum, Serthum twi phaikha hinkhe chini o Mondu twisa gana twi khlai, Songkang rukung twi khlaiwi chini Ompi bortoman je tosil kachari aro achugo. Hinkhe tei kaisa kok hinkhe le a puskini khe khurimani yakung twi hor nang hwnwi yakung rok suna nango, bwsak rok sukla nang hwnwi. Oh, kwthar khaimani. Kwthar. A somoi saboni aro hapkha, a somoi kintu Jontrona para si rajani ana guna tongo hinwi khwnao, karon Jontrona para o raja posondo khlaimani kok rok bo chwng khwnao. Ta raja to posondo khlaio, jekhane naithok tongo, abo to rani khlainani de ba tai kubun mane, raja bole, rajani boni samung boni posondo abo Jontrona bathak khwna ebong buini kokni mote samani Jontrona bathak hinwi khwnao ang. Dadu, haikhe paithakni swngmungo nono kaisa swngsinai, chwng to TTADC chongmarini ground zero report o phaimani ba. Tabuk TTADC chongmarino twi le nwng tamo kok kwcharnani muchung tinini norokni kamini lama hamya, kami swnamnani. Haikhe ba tini chwng joto kami o thangkha khe street light nugo. Norokni o kami o kaisa phano street light nukya, abo hai rok twi tamo kok sana muchung? Ang oro kisa kok gori sanai, ani media ni twidulnai no nakar sannai, tei khwnanai rok no bo nakar sannai. Actually, chini Kalachan para hoite, Ompi hoite Kalachan para, Buisoni Khamar, Tuisen Tola, Serthum jora je lama. Tei kaisa wngkha Songkang rukung twi je lama, o lama parakni wngwi thangkha, o parakni lama khlaina nangnai. Oti sottor khlaina nangnai, lama twngsa bai wngya, chini o lama twngnwi ni nango. Kaisa khe school college ni lama, omo wngkha Kalachan para twi, Songkang rukung twi wngkha chini orthonoitik lama. A lama maya khe chini Ompi ni je krishi karjo sobche Bukungbara elaka o develop elaka hinjago. Risun kheto khlaima to chini Ompi no Bukungbara khlai hini ang khwnao. Abo to chini khaklani bekreng kwrak suk kwrak khai salaio oroni krishok rok. Boni bagwi o lama twngnwi nangnai no, abo nangsoknai no, abo kubui kok. Phiyaba chono thwngjagwi tongmani kok ma sanai, ani bagwi ang nakar sanjao. Chini o para o jara tongnai Kalachan para ni takhuk bukhuk song belai kheno sorol suja ekdom kubui borok, tangwi chanai borok. Bwswk kubui borok bai salsa cha kapsa nwngkhano sai mano chwng, borok kubui no twi tongkugo Kalachan para. Er pore chini Buisoni Khambar para tongo. Bisi debra yagra kok sayawi giristi phuru phuru khlai tonglaijao, borok chakri bakri khlai tonglaijao. Er pore Tuisen para tongjao, aro borokni tamo hinya khe o chini kami hai bari kheto rok khlainani aswk jaga rok bangthaiya, borok wngkha mai kheto tai tabo a bai. Hingkhe a to Tripura o chini Ompi block no Bukungbara Kungthai bara ni elaka Ompi block no a product sobse kwbang wng hini ani nungmani kintu obo. Hoitoba ang nukya jaga tongwi mani kintu nuk thanalo obono kwplai tei kebo kwrwi. Ompi, ani Ompi block, Buisoni Khambar, Kalachan para, Tuisen, Buisoni para, Holwa, omo to ani production ni jaga. Haiba se Ompi akulok rwi maya. Hingkhe krishi kaj unnoti wngkha, hingkhe chini Tripura unnoti wngnai, chini elaka unnoti wngnai, emonki ani Kungthai bara unnoti wngnani abo to ang nainai no nainai. Ani Tiprasa unnoti wngthon, jeta samung swrwngjakya abo swrwnglaiwi chini krishi sector o chwng onekta durbol tongo. Chwng jodi krishi sector no sohoj lobbo bai jodi chwng gari jodi tubui mano hinkhe gari lama kaham khe gari rate bhara kom wngnai hinkhe chini krishi samung tangthano utsaho phainai. Cherai rok lekha pori thana taibo dakti sogwi nai college rogo. university rogo bhara tongwi cholo. Bhara tongthana tabo je kelenkari wngwi tongo, aroni hoite chwng buma bupha mukto mannai. Agartala rang rungwi rwi bosta bosta onek somoi ya mark besi hamthai ya phano ma pori rw. Aroni bo chwng mukto mannai, Telamura nok bhara tong. Lama kahamni upore kintu base khlaiwi chini borokni mandondo, orthonoitik mandondo, samajik mandondo, sikkaniti mandondo, rajnoitik mandondo bebakno kuchu level o kao. Hinkhe oi je sohoj sorol no je jara vote pass ongoi, thangoi, obehela khlaiwi, ekdom norom duduk khai je yakarwi rw, borok chongthun, borok chongnani swrwngthun, vote manmani wngkha jonosadharonni ashirbad. Vote wngkha boni phan ya, bo hai ta chongthun, ang vote pass wngkha ani phan. Ano lama o nukha, gari nongkhorkha, meeting o nukha, sir ringkha, ang kuchu achugwi tongkha, yakungni saka yakung boksa wngwi. A sal to tabuk kwrwi. Nwng vote pass wngkha, nini daitw wngkha jono seba khlainani. Bwskango omo haino wngthun je jono seba khlaiya, boni party ni leadership tongnairok bono vote bachai riya khlai, tai khoroksano sujog rithun, amo hai rikhano bodoi jara vote pass ongoi sakno torjaknairok, borokni tormari taisa chikoni phaiyano, ar jara tangna swrwngwi tongnairok, borok tai kisa kaham khe tangna, tangano, jara tabo tangnani swrwngwi tongnairok bwskango vote pass wngkha, teibo kaham khe tangthun, kaham khe tangya khe chwng sorasori nini bwskango phaiwi directly kok sanai chwng social media twi tai kok salaiya, o lamani bepar twi. Hambai, jora rimani bagwi. Hambai. Khna khna oro o khoroksa chakra tamo hinkhe obono belaino sinijak. Tini bini bisingtwino chwng khnakha o Kalachan kamini lama tabukbo tongkho. O Tiprasarokno naikolnai, Tiprasarokno kuchuk sakao kasithung hinwi tini college swnamkha, sakham nok swnamkha, oboni bumung wngkha Bubagra Bir Bikram Manikya Debbarma. Tabukbo tongkho o Kalachan kamio bo himani lama. Tabukbo tongkho o Kalachan lama twi thangkha hinkeno Ompi hati malaio, Ompi rwngnok hinwi tongmani. O rwngnok ganarono tabuk kaisa puskini tongo. A jagao no Bir Bikram Bubagra bo tini a jagao yakung subui nogorai kasamani aro o tongkho tabukbo. Phiyaba obo tabuk o Tiprasarokni hukumu mukumurok kamanani thangwi tongkha. Abairok wngtwino sai khwnarikha chini dadu Darjeeling Koloi, o Kalachan kamio no bo kami khai tongmani. Phiyaba obono wngkha kokthai kothoma hinkhe o Kalachan kamini lukurokni kokthai hinkhe tabuk jora borokni o kamini lama tabukbo wngyakho. Waisa khe ba tender wngkha, waisa khe ba tender withdraw wngkha, tai waisa khe ba tabuk khnaphikha re-tender hinwi. O re-tender no twilaiwi tabuk bini bisingtwi no sawi bo khwnarikha. Tender se wngjak hwnkhe tamni tei waisa re-tender wngnani nang? Obono si naituknani nangnai hinwi. Obo hairok twino tini kami amchaini lukurokno bo kok kwcharkha, tini kok erlai tonglaimani. Kok kaham, lam kaham, chwng teibo o amchaini lukurok bai salai nainai, tai bwswk jora twi kami amchaini lukurokni khao kok huijak tongkho. Tai bwswk jora twi haste rangwino borok o chini tinini TTAADC chongmari saboni achukthai wngnai hinwino chwng tini ground zero report o nokharmani o jagao Kalachan kamio sokphaikha. Tamo hwnkhe ang tini tongo norokni bwskango Deb Kumar Koloi tinini o TTAADC chongmarini tei ground zero report o. Tinini o mangpili aswk jora nungsitwng, jotono no hambai, khulumkha tei bwskango norok naisingwi tongdi chini o mangpili.